mekanisme perlindungan yang berfungsi mengeluarkan dan membersihkan saluran pernafasan dari zat-zat perangsang maupun zat-zat infeksi. Meski demikian, bukan mustahil batuk yang lama dapat menimbulkan infeksi sekunder pada saluran pernafasan. Saat menyerang, batuk bisa membuat aktivitas penderitanya sangat terganggu. Memilih obat batuk memang gampang-gampang susah, apalagi ditambah dengan banyaknya kekhawatiran yang muncul karena adanya anggapan bahwa obat batuk memiliki beraneka ragam efek samping, seperti membuat jantung berdebar, mengandung gula, menyebabkan sakit mah, dan lain sebagainya. Namun benarkah anggapan-anggapan tersebut? Apakah kita pantas khawatir memilih obat batuk? Pemirsa, inilah 7 mitos paling mengkhawatirkan dari obat batuk versi on the spot. Yang pertama adalah obat batuk menyebabkan jantung berdebar. Jantung berdebar atau palpitasi merupakan perasaan atau sensasi detak jantung yang cepat, kuat, dan terkadang tidak beraturan. Jantung berdebar bisa dipicu stres, olahraga, penyakit, ataupun obat tertentu. Memang sebagian jenis obat-obatan ada yang menyebabkan jantung berdebar. Misalnya inhaler untuk asma, tablet untuk mengatasi tiroid, dan juga obat batuk yang mengandung pseudoephedrine dan sejenisnya. Namun tentu saja tak semua obat batuk menyebabkan jantung berdebar. Pilihlah obat batuk yang bebas pseudoephedrine untuk menghindari efek samping jantung berdebar setelah mengkonsumsi obat. Atau berkonsultasi pada dokter apabila Anda curiga bahwa ada obat yang menyebabkan palpitasi. Sebagian orang merasa enggan untuk mengkonsumsi obat batuk karena kekhawatiran kandungan gulanya. Meski pada umumnya obat batuk tergolong aman, namun penderita diabetes dianjurkan untuk mewaspadai adanya kandungan gula pada obat batuk yang akan diminum. Anggapan bahwa semua obat batuk mengandung gula tidaklah benar. Oleh karena itu, kita harus jeli untuk memilih obat batuk yang bebas gula sehingga aman bagi penderita diabetes. Pemberian obat termasuk obat batuk pada ibu menyusui serta anak-anak haruslah hati-hati karena salah-salah reaksi obat yang tidak tepat dapat berpengaruh pada produksi ASI, perkembangan bayi, serta anak-anak. Untuk ibu menyusui, sebaiknya menghindari obat batuk yang mengandung pseudoephedrine atau phenylephrine karena akan beresiko mengurangi produksi ASI. Pemberian obat pada anak juga harus ekstra hati-hati karena jika terjadi kesalahan akan menimbulkan akibat dan cukup fatal. Sebagian orang menghindari untuk minum obat batuk saat bekerja atau mengemudi. Ini terjadi karena adanya kekhawatiran akan muncul sensasi rasa kantuk sesaat setelah meminum obat batuk. Obat batuk yang menyebabkan kantuk biasanya mengandung antihistamin atau anti alergi. Antihistamin dengan efek samping kantuk yang biasa terdapat dalam formula obat batuk adalah chlorpheniramine maleat atau CTM dan diphenhidramin. Namun beberapa produsen obat sekarang sudah menggunakan antihistamin golongan baru yang tidak menimbulkan efek kantuk. Untuk itulah kita harus cermat dalam memilih obat batuk yang tidak menyebabkan rasa kantuk. Benarkah obat batuk adiktif? Faktanya, kebanyakan obat batuk tidak menyebabkan ketagihan. Meski demikian, ada beberapa obat batuk yang mengandung kodein sehingga memiliki potensi adiktif. Karena itu, kita harus waspada akan munculnya gejala kecanduan, terutama pada remaja. Kodein memang sering dikombinasikan dengan obat lain untuk mengurangi gejala nyeri dan batuk. Kodein termasuk jenis obat golongan opioid yang diresepkan untuk mengurangi gejala batuk. Namun jika dikonsumsi dalam dosis besar, dapat menimbulkan efek sedasi.
Antibiotik memang sering diberikan pada penderita batuk. Padahal menurut penelitian, ternyata kebanyakan antibiotik tidak mempan mengatasi batuk. Antibiotik tidak efektif meredakan gejala atau durasi batuk dibandingkan dengan obat yang tidak memiliki zat aktif. Dalam studi tersebut, para partisipan diberikan antibiotik 3 kali sehari selama seminggu. Selain tidak ada tanda perbaikan batuk, mereka juga mengeluhkan efek samping seperti mual, diare, dan ruam. Hanya sedikit pasien yang memperoleh manfaat antibiotik, dan utamanya adalah mereka yang memiliki hasil tes darah yang menunjukkan adanya infeksi bakteri. Karena batuk kebanyakan disebabkan oleh infeksi virus, antibiotik tidak akan mempercepat kesembuhan. Selanjutnya adalah adanya anggapan yang menyebutkan bahwa obat batuk menyebabkan sakit mah. Benarkah demikian? Penyebab mah kronis bisa dipicu oleh banyak faktor. Hal yang sangat berperan menyebabkan mah kronis yaitu pola makan yang tidak teratur. Selain itu, beberapa jenis makanan juga dapat menyebabkan serangan mah sehingga harus dihindari. Selain makanan, penyakit mah kronis juga bisa disebabkan akibat sembarangan minum obat. Penyebab mah juga bisa dipengaruhi oleh obat-obatan kimia yang digunakan. Sehingga jika terlalu sering digunakan bisa menimbulkan efek samping seperti sakit mah. Namun, minum obat dengan dosis serta aturan yang tepat tidak akan menyebabkan timbulnya sakit mah. Pemirsa, meremehkan batuk bisa berpotensi memicu gangguan lebih serius yang memerlukan perawatan intensif dengan biaya mahal. Sayangnya, anggapan bahwa batuk akan sembuh sendiri serta kekhawatiran yang muncul terkait dengan mitos obat batuk membuat banyak orang mengabaikan batuk dan cenderung membiarkannya berlarut-larut. Untuk itulah Herbacough menjadi solusi tepat untuk batuk Anda. Dengan Herbacough, Anda tak perlu lagi khawatir karena Herbacough adalah obat batuk herbal yang aman dan efektif. Herbacough adalah obat batuk yang cepat mengatasi batuk membandel. Herbacough merupakan obat herbal modern yang dibuat dari herbal alami, yaitu dari ekstrak daun legundi, rimpang jahe, daun saga, dan buah mahkota dewa yang diproses melalui teknologi modern. Herbacough telah melalui uji toksikologi, uji praklinis, uji khasiat, sehingga aman dan efektif untuk meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Herbacough aman untuk dikonsumsi siapa saja, termasuk ibu menyusui serta anak-anak. Batuk, gak usah khawatir, cepat ambil Herbacough.